Абон налӕвӕрдмӕ фӕуазӕг ис Республикон медицинон центры отоларингологийы хады сӕргълӕууӕг Дудайты Георги. Уый фембӕлд фыццӕгӕм скъола ахуырдзаутимӕ. Ӕвзонг дохтыры скъоладзаутӕ фарстой, цӕмӕн равзӕрста ацы професси ӕмӕ йӕ куыст цӕмӕй цымыдисон у, афтӕ ма йӕ царды ӕмӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Фембӕлды рабӕрӕг, ахуырдзаутӕй цалдӕры кӕй фӕнды медицинон уӕлдӕр ахуырад райсын ӕмӕ дохтыртӕ суӕвын. Фембӕлд рауад хъарм ӕмӕ цымыдисон. Ӕгас нӕм цу, Георги. Мӕ бонтӕ хорз, Сабина. Тынг ӕхсызгон нын у, дӕ куыст кӕй ныууагътай ӕмӕ рӕстӕг кӕй ссардтай мах тыххӕй. Фембӕлдзынӕ фыццагӕм скъолайы сывӕллӕттимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Иумиагӕй мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у вемӕ фембӕлын, сывӕллӕттимӕ дӕр фембӕлын. Аныхас кӕнджыстӕм, сфорстата сӕ интерес кӕны, уыдоныл сын сжуапп кӕнджынӕн мӕ бон куыд у, афтӕ. Уӕдӕ табуафси мидӕмӕ нӕм рахиз. Хуыгаты Сӕрмӕт, дӕ бон хорз, Георги, цыбыртӕй ма радзур дӕхи тыххӕй. Дӕ бон хорз, Сӕрмӕт. Дудайты Георги дӕн, Анзоры фырт. Райгуырдтӕн Зӕджыхъӕуы. Дӕсӕм къласмӕ Зӕджыхъӕуы дыууӕндыккӕгӕм скъолайы ахуыр кодтон. Иуӕндӕсӕм кълас фӕдӕн Знауыры скъолайы. Хӕсты фӕстӕ рацыдыстӕм мӕ мадимӕ, ну, по семейным обстоятельствам рацыдыстӕм Хуссар Ирыстонмӕ мӕ фӕдӕн иуӕндӕсӕм кълас Знауыры скъолайы. Уый фӕстӕ бахаудтӕн Санкт-Петербургы медицинон академиямӕ Мечниковы номыл арӕзт чи рцыди, уырдӕм. Ӕхсӕз аз уым фӕахуыр кодтон, дыууӕ аз фӕахуыр кодтон. Ӕхсӕз аз куы фӕахуыр кодтон, уый фӕстӕ ссыдтӕн фӕстӕмӕ мӕ райгуырӕн бӕстӕм. Уӕд мын нырма специализаци нӕ уыди, мӕ фӕкуыстон Хъорнисы амбулаторияйы заведующийӕ иу аз. Иу аз фӕкуыстон, уый фӕстӕ бахаудтӕн ординатурӕмӕ, уый дӕр Санкт-Петербургмӕ, фӕлӕ уже ӕндӕр университетмӕ. Уый та хуынди хуыйны Первый Санкт-Петербургский медицинский университет имени академика Павлова. Дыууӕ аз фӕахуыр кодтон ординатурӕйы, райстон специализацийӕ оториноларингология, зӕгъгӕ, это болезни уха, горла и носа. 2019 год ӕрсидтӕн Хуссар Ирыстонмӕ мӕ абоны боны ион кусӕн лор-отделение фӕстӕггӕ дӕн заведующий. Туаты Валерия. Георгий, дӕ бон цӕмӕй райдауы? Дзӕбӕх у, Валерия. Тынг хорз фарста у. Сӕйраг хъуыддаг уый адӕймагӕн йӕ бон цӕмӕй райдайа. Райсомӕй сыстын байдайын, мӕ уат бафснайын, мӕхи рсӕттӕ кӕнын, чай баназын, бахӕрын. Мӕ ратагъд кӕнын байдайын мӕ куыстмӕ. Фӕндид мӕ раздӕр дӕр стын, мӕ бирӕ фылдӕр цыдӕртӕ аразыны тыххӕй мӕ адӕймаг райсомӕй куы сыстын байдайа, мӕ куыд ахъуыды кӕны, куыд снастрой кӕнын байдайа, йӕхи мӕстӕ саразы, уымӕ гӕсгӕ уже дарддӕр йӕ бон дӕр осӕн байдайы. Мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй раздӕр дӕр стин, фӕлӕ ну обычно сыстын байдайын авд сахатыл. Мӕнӕ ӕз ранымадтон уыдон саразын, мӕ куыстмӕ ӕрбасӕуын байдайын, мӕ адӕмимӕ кусын. Мӕ прием райдайын байдайа. Ну, по-разному, куы вӕййын байдайа фараст-дӕс сахатыл, куы после обеда. Георги цӕмӕн равзӕрстай ацы професси? Ацы професси, ӕвӕццӕгӕн, равзӕрстон фыццагдӕр уымӕн, ӕмӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ мад ӕвизырдта, что хъуамӕ дохтыры суон, мӕ уже куы сыстыртӕн, уӕд мын ӕндӕр хъуыды дӕр ницӕуыл кодтон. Ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр роль ацы фарстайы. Ӕвӕццӕгӕн, хӕусы хабар райста. Дарддӕр алы хатт дӕр мӕ фӕндыди, мӕ мад мӕ мӕ фыд афтӕ схъомыл кодтой, цӕмӕй де ввахс адӕймагӕн, дӕ сыхагӕн, де ввахс адӕймагӕн, де мбалӕн алы хатт дӕр ӕм хъуамӕ фӕкӕсай мӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй дӕр. Стӕй ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уже куы сыстыр дӕн, уӕд ӕй райдыдтон ӕмбарын, что дохтыры куыст у тынг престижный куыст. Алы хатт дӕр дын адӕмы хсӕн кадыджын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Георгий, дохтыры куысты цы у ӕппӕты ахсджиагдӕр? Бузныг дын дӕ фарстайӕн. Бирӕ ахсджиаг хъуыддӕгтӕ ис, фӕлӕ фыццагдӕр ӕцӕгӕн адӕймагы тыхстдзинад хъуамӕ бамбарай. Фыццагдӕр ӕй хъуамӕ ӕмбарай, адӕймаг дӕм сӕй тыххӕй ӕрбацыди дохтырмӕ, просто так ничи ӕрбацӕуын байдайы. Ма йӕм хъуамӕ фӕзивӕг кӕнай адӕймагмӕ баххуыс кӕнынмӕ, уый тыххӕй мӕ дохтыр дӕр адӕймаг у, мӕ бирӕ хатт фӕллад дӕр вӕййын байдайы. Стӕй кӕмдӕр цыдӕр фӕндын дӕр, цыдӕр аразын дӕр нӕ фӕндын байдайы. Мӕ дохтыр ахӕм профессия у, мӕ истӕмӕ куы фӕзивӕг кӕнай, кӕнӕ дӕ исты куы ферох уа, уӕд гӕнӕн и мӕ уыцы хабары тыххӕй адӕймагӕн йӕ здоровье февзӕрдӕр уа. Хъуамӕ уа, ӕвӕццӕгӕн, сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг. Адӕмы хъуамӕ уарзай, нӕмӕнгӕй ӕмӕ адӕмы куыннӕ уарзай, уӕд уӕд дынджын ис ӕрвайджы. Хъуамӕ дӕм уа тырнындзинад алы хатт дӕр, уый тыххӕй ӕмӕ иу хатт абы аз иу хатт хъуамӕ сӕуай, нӕуӕгӕй исты сахуыр кӕнай. Сӕйраг миниуӕгтӕ уыдон сты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Гӕззаты Аслан, Георгий, дӕ куысты мидӕг дын мотиваци цы дӕтты? Бузныг дын, Аслан, дзӕбӕх фарста у. Фыццагдӕр мотиваци у мӕ куысты мидӕг уый адӕмы нӕниздзинад. Уый ӕппӕты сӕйрагдӕр мотиваци у. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагӕн ӕхсызгон вӕййын байдайы, искӕмӕн куы баххуыс кӕнай. Нӕ мӕн хъуыддаг нӕу мӕ йын схус кӕнай исты. Даже дӕ сыхагмӕ дӕр кӕнӕ де ввахс адӕймагмӕ истӕмӕй куы фӕкӕсай, мӕ дын сыгъдӕгзӕрдӕ бузныг куы зӕгъа, уӕддӕр адӕймагӕн ӕхсызгон вӕййы. Мӕ йын йӕ низимӕ куы баххуыс кӕнай, мӕ йын куы схус кӕнай, уӕд та ноджы уӕлдайдӕр. Плиты Мурат, цӕмӕ ӕрыздӕхтӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ кусынмӕ? Бузныг дын, Мурат, дӕ фарстайӕн. Рыздӕхтӕн уый тыххӕй мӕ Санкт-Петербургы куы ахуыр кодтон, иу бон дӕр нӕ хъуыды кодтон, цӕмӕй уым баззайон. Фадӕттӕ уыди Санкт-Петербургмӕ ахуыр кӕнынмӕ чидӕриддӕр ссӕуа, мӕнмӕ гӕсгӕ университет уым чидӕриддӕр фӕуа, алкӕмӕн дӕр джын фадат баззайын, ӕрмӕст мӕнӕн нӕ уыди уыцы фадат. Гыццыл исты куы равдисай, уӕд дын быджын баззайыны фадӕттӕ, фӕлӕ никуы мӕ фӕндыди Санкт-Петербургы баззайын. Уый тыххӕй мӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ мӕ фӕндыди мӕ Ирыстонмӕ. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ ӕмысыдтӕн. Стӕй мӕм афтӕ касти, мӕм ерын дӕр афтӕ кӕсы, мӕнӕн цыдӕр ис нӕм перспективӕтӕ Хуссар Ирыстоны. Нӕхӕдӕг куы сархайӕм, нӕхӕдӕг нӕхиуыл куы кусӕм, мӕ размӕ куы сӕм, мӕнӕн тырнындзинад куы уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ Ирыстоны дӕр мӕ алы бӕстӕйы дӕр ис уыцы фадӕттӕ. Захарова Алинӕ, дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хобби ис? Куыстӕй дарддӕр мын бирӕ хоббитӕ ис на самом деле. Уарзын чингуытӕ фӕрсын дӕр. Уарзын футболӕй хъазын, футболмӕ кӕсын. Фӕзурын бои без правил, бокс. Уарзын бӕхтыл цӕуын, теннисӕй хъазын, бильярдӕй хъазын. Уарзӕм не мбӕлттимӕ природӕмӕ цӕуын, походтӕм цӕуын. Куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, легкий на подъем я человек, мӕ кӕдфӕнды дӕр, кӕдӕмфӕнды дӕр, куы ницы хъуыддӕгтӕ мын уа важный, кӕдӕмфӕнды дӕр осӕуджынӕн, лишь бы исты нӕуӕгӕй исты фенон. Цы взаг ма дӕ фӕндыдаид сахуыр кӕнын? Английский мӕ китайский ӕвӕццӕгӕн. Гӕбӕраты Арсен. Дӕ цард ахӕм адӕймаг ис, кӕцӕн алцыдӕр ӕууӕндыс? Нӕй тынг ӕууӕндон адӕймаг дӕн. Фӕлӕ мӕнӕ алцыдӕр мӕ сӕрды сысӕвы иу дӕр сӕ иу адӕймагыл баууӕндон, ахӕм адӕймаг дӕр мын нӕй. Ӕвӕццӕгӕн цыдӕр нӕй, в общем, нӕй мын ахӕм адӕймаг алцӕуыл дӕр, алцыдӕр мӕ сӕрды кӕуыл баууӕндон, мӕ йын алцыдӕр дзурон, стӕй мӕ характер дӕр. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ ахӕм нӕу мӕ алцыдӕр дзурон, кӕмӕн фӕнды дӕр. Фӕнды мӕ бинонты хсӕн, фӕнды ме мбӕлтты хсӕн. Мӕ афтӕ дарддӕр. Ӕлборты Виктория. Нырыккон ирон ӕхсӕнад дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Бузныг дын дӕ фарстайӕн. Нырыккон Ирыстоны ӕхсӕнад ӕвӕццӕгӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы нӕ иудзинад, нӕ уарзондзинад, кӕрӕдзимӕ нӕ хӕстӕгдзинад. Кӕрӕдзимӕ куыд фӕкӕсын байдайӕм цин хъуыддӕгты дӕр мӕ зындзинӕдты дӕр. Нодӕм афтӕ хӕларзӕрдӕ кӕй сты, нӕ адӕм тынг рӕсугъд адӕм сты. Ӕнӕхъӕн дунейыл куы рзилат, ну, куы сыстыр тогда чем бомбардируют, что Ирыстоны сейчас рӕсугъд адӕми, то есть такая концентрация красоты. Мӕ туристтӕ дӕр куы рсӕм байдайынц, уыдон дӕр ӕй зӕгъӕн байдайынц. Но адӕмы рӕсугъддзинад, как внешняя, так и внутренняя душевная красота. Мӕ зӕрдӕмӕ то ӕвӕццӕгӕн нӕ цӕуы. Ну, фӕхатыдтӕн ӕй, Хуссар Ирыстоны ӕхсӕз азӕйттӕ мӕнӕ сӕрӕн уый размӕ хуызырдтон, Цӕгат Ирыстоны райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ та уый нӕ цӕуы, мӕ алыварс фӕнды хорздзинӕдтӕ дӕр мӕ рӕсугъддзинӕдтӕ дӕр куы уайы. Мӕ ис нӕ сӕрды уыцы хабӕрттӕ, рӕсугъддзинад дӕр, хорздзинад дӕр. Сӕмӕ дӕр адӕмӕт дӕр фылдӕр сӕ внимание ӕхсӕздӕр ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ, ӕвзӕрдзинӕдтӕ ӕмӕ уый хӕриджы нӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ ӕндӕр ницы. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Фыццаджыдӕр дӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрцу, мӕ хорздзинад, исты хорздзинад ӕрхӕсс, хорз хъуыддӕгтӕ араз. Дӕ бон цы у, адӕмӕн ӕххуыс кӕн. Хъуылымбегты Алана. Бинонтӕ дын исы? Бузныг дын, Алана. Бинонтӕ мӕ нозтӕккӕ нӕй. Хъыгагӕн, тынг сӕйраг хабар у мӕ тынг сӕйраг хъуыддаг у бинонтӕ скӕнын, сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнын. Уымӕй сӕйрагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн хабар нӕй. Мӕнӕн нӕй нырма бинонтӕ, фӕлӕ мӕ тынг фӕнды бинонтӕ дӕр саразын, сывӕллӕттӕ дӕр хъомыл кӕнын, уый тыххӕй мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, стӕй бинонтӕ кӕмӕн ис, уыцы адӕм куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ адӕймагӕн йӕ цард ӕндӕрхуызӕн дӕр ӕндӕрхуызӕн свӕййын байдайы. Мӕ бинонтӕ на самом деле тырнындзинады кой кодтон. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы тырнындзинад любой фарстамӕ дӕр фӕтынгдӕр кӕнын байдайы, мӕ адӕймагы фӕивын байдайы хорзырдӕм. Ӕз хъуыды кӕнын тагъд рӕстӕджы бинонтӕ скӕнын. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон цы хуызӕн хъуамӕ уа? Ирон сылгоймаг, ӕрмӕст сылгоймаг нӕ, ирон адӕймаг вообще, нӕлгоймагмӕ дӕр хъуамӕ, сылгоймагмӕ дӕр хъуамӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ уа ӕгъдауджын, хӕларзӕрдӕ. Сылгоймаг куыд бинойнаг та, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ уа преданный. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ уа преданный. Хъуамӕ ма сӕмдевоцо кӕнай де ввахс адӕймагыл. Ӕвӕццӕгӕн, чыбырзӕрдӕ афтӕ. Дӕхи мидӕг цы уарзыс ӕмӕ цы нӕ уарзыс? Мӕхи мидӕг нӕ уарзын мӕ зивӕг. Алы адӕймагӕн дӕр, алы адӕймаг дӕр зивӕг кӕны сӕмӕдӕрты, бирӕ, бирӕ сӕмӕдӕрты. Мӕнӕн дӕр ис уыцы миниуӕг. Тынг ӕвзӕр цыдӕр у. На самом деле зивӕг ма хъуамӕ алы бон дӕр, алы сахат дӕр ӕдджигӕн йемӕ тох кӕнай. Ӕви у самый главный, ӕви мӕ хъыгдары сӕрды. Ин тынг зивӕггӕнаг нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ зивӕгы тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ нымон ацарӕзтон. Хуыцау фӕрсы, фӕтӕхуджынӕн мӕ зивӕгыл мӕ цӕсараздзынӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ та сысӕуы. Овторосӕджимӕ мӕхицӕй ппӕлын, фӕлӕ усфорсты ӕлӕтджигӕн адӕмы сзиопкӕнджысты мӕ бӕсты. Таугазты Кристинӕ, царды дӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайыс? Мӕ сорды сӕйрагдӕр хӕс у ӕдджигӕн мӕнау нӕй куыд дзырдтон, адӕймагӕн йӕ сӕйрагдӕр хӕс у хорз исты саразын. Иу иу зӕнджын адӕймаг кӕддӕр афтӕ загъта: Спешите делать добрые дела. И на самом деле нужно спешить и успеть сделать максимально много добрых дел. Мӕ сӕйрагдӕр хӕс у ӕдджигӕн хорз фӕд ныууадзын дӕ сӕрды. Мӕ бинонтӕ скӕнын. Мӕ бинонтӕ дӕр, дӕ сывӕллӕттӕ дӕр дӕ фӕд сты. Мӕ цофтӕ схъомыл кӕнын ӕгъдауджынӕй, хӕларзӕрдӕйӕ, зӕнджынӕй, цӕмӕй уыдон дӕр дын стӕй дӕ хъуыддаг адарддӕр кӕной. Георгиздӕм бахаудтӕн рынчындонмӕ, куыд пациент, афтӕ. Мӕ фындзы туг иу арӕх калдис ӕмӕ мын ды баххуыс кодтай, мӕ дын стыр бузныг. Уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ мӕн дӕр фӕнды дохтыр суын, ӕмӕ мын цы уынаффӕ ратдзынӕ? Хорз у, кӕдӕм баххуыс кодта, кӕдӕм баххуыс кодтон. Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ерын дӕр ӕмӕ на самом деле. Мӕ сывӕллон радтон зонындзинӕдтӕ дӕ хъӕуы тынг бирӕ. Скъолайӕ райдаугӕ. Кӕцы классмӕ ссӕуыс? Ӕхсӕзӕм классы. Химия дын седьмой классы райдайджын, нӕ? Восьмой классы. Восьмой классы фыццаг бонӕй райдай даже ерын дӕр райдай ахуыр кӕнын. Седьмой, шестой ницы дӕ хъыгдары. Уже тырнындзинӕдтӕн кой химия ӕмӕ биология. Биология дын уже дӕр ис. Все иу дӕр сӕ хъуамӕ зоной наизусть. Хӕусы уынаффӕ дын дӕттын первым долгом. Дарддӕр дӕ тырнындзинад. Иу дӕр ма дын зӕгъджынӕн, десятый, одиннадцатый классы алчидӕр сывӕллӕтты барвитын байдайы репетитортӕм, афтӕ нӕ? Чидӕр алы бон дӕр сӕуы, чидӕр через день сӕуы, чидӕр чидӕр вообще нӕ сӕуы овӕртӕй нӕй, фӕлӕ репетитормӕ сӕн дӕр хорз у, отдельно йемӕ куы бадаймӕ дӕ куы ахуыр кӕной, дӕр хорз у, ӕфтӕнчон дӕр у, фӕлӕ дӕ мидӕг тырнындзинад куыннӕ уа, усы зелонӕй дӕм куыннӕ уа, уӕд дын фӕзыныджи. Мӕ дын хъуамӕ уа, я надеюсь, мӕ дын сӕгӕй дӕр Иисусы тырнындзинадмӕ дӕ фӕнды. Ӕмӕ дӕ кӕд фӕндай, уӕд алчидӕр сыххӕстгӕнджын дӕ сорды. Так что абон химияйы чиныг райс, мӕ дистытӕ бафӕрс. Цы адӕмы культурӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Фыццаг дӕр ирон адӕмы культурӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй нӕ культурӕмӕ фылдӕр хъус дард уа, мӕ нӕхӕдӕг дӕр фылдӕр хъус дарӕм. Иуыл фылдӕр цы хӕринаг уарзыс? Иуыл фылдӕр цы уарзын, иуын мӕ бон зӕгъын нӕу. На самом деле алчидӕр хӕрын. Гыццылӕй фӕстӕмӕ мын ахӕм уыди привычка уыди. Хӕринаг хуызӕй мӕ зӕрдӕмӕ куыннӕ ссӕуӕд, иуӕй нӕ хурдтон. Мӕйрӕн дӕр офтау. Фӕлӕ на самом деле алчидӕр спроб кодтон мӕ офта хӕринаг алчидӕр хӕрын габризнинадӕн дӕн хӕринаг. Фӕлӕ офта ӕдджигӕн радих кӕнджынӕн японский кухня, нӕ ирон кухня дӕр физонӕг уарзын, джиза, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Гӕбӕраты Алена, цы музыкӕмӕ фӕхъусыс? Фылдӕр ӕдджигӕн уарзын нӕ ирон лӕппуты зарджытӕ Мияги-мӕ Эндшпиль, зӕгъгӕ. Уыдон фыццаг бынатыл сты. Иннӕтӕ та мӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕумӕ хъусын байдайын, ахӕм особый йеддӕмӕ нӕй предпочтенитӕ. Мияги-мӕ Эндшпилӕй дарддӕр. Рэп дӕр, Попса, ну, рок нӕ уарзын, никуы уарзтон афтӕ. Нӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ музыка. А так все слушаю. Уырыссаг зарджытӕм хъусын, ирон зарджытӕм хъусын, зарубежный зарджытӕм. Алцӕмӕ дӕр. Иууыл тынгдӕр фесафынӕй цӕмӕн тӕрсыс? Иууыл тынгдӕр фесафынӕй тӕрсын ӕвӕццӕгӕн. Уыл журын дӕр нӕ хъӕуы байдайы, фӕлӕ де ввахс адӕмы. Цалынмӕ де ввахс адӕм дӕ сюрысты, уӕдмӕ сын хъуамӕ код кӕной, хъуамӕ сӕ уарзой, семӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвитай. Ӕндӕр ницы. Все остальное материальное и де ввахс адӕмы. Дӕ разы цы хӕстӕ вӕрдтай, уыдонӕй абоны бон дӕ къухы цы бафтыд? Бирӕ нысӕнттӕ ӕвӕрдтон сӕрды мидӕг мӕ разы ӕмӕ чидӕртӕ сыххӕст сты, чидӕртӕ та не сыххӕст сты. Уый размӕ нӕ куыд зыдтон ӕдде мӕ зивӕгы тыххӕй. Сӕрд куыд цӕуы, афтӕ дын ӕвдисы раст нысӕнттӕ. Скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд мӕ фӕндыди медицинон университетмӕ бахауын, бахаудтӕн. Сахуыр кодтон, ныр сыдтӕн дохтырӕй кусын. Ӕппӕты сӕйрагдӕр нысан у ивгъуыд дӕр ма мын ӕй зӕгъджынӕн бинонтӕ скӕнын. Дарддӕр куысты дӕр мын ис бирӕ нысӕнттӕ ӕмӕ сӕ пълан кӕнын, сӕххӕст кӕнын. Мӕ Хуыцауы фӕрцы мӕ мӕ тырнындзинады фӕрцы ӕвӕццӕгӕн сӕ сӕххӕст кӕндзынӕн. Исты дӕ фӕнды раздахын дӕ царды? Бирӕ хатт хъуыды кодтон, фӕнды мӕ раздахын ӕви мӕ нӕ фӕнды. Алкӕй дӕр фӕнды мӕ цъус иу фондз дӕс аз раздӕр тӕхуды мӕнӕ студенческий азты куы фестин, тӕхуды уым куы фестин, фӕлӕ ӕдде мӕ фӕндид мӕ ма фыццаг курсмӕ нӕуӕгӕй сӕмӕй бахауын. Фӕлӕ йыл тынг арӕх нӕ хъуыды кӕнын байдайын. Фӕлӕ Ирыны, Ирыны сӕрдӕй мӕ Ирыны уавӕртӕй дӕр мӕ зӕрдӕ рухсгонд у. Фӕсивӕдӕн дӕ цы фӕндыдаид бауынаффӕ кӕнын? Фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды бауынаффӕ кӕнын, цӕмӕй ахуыр кӕной фыццагдӕр, кӕрӕдзи уарзой, кӕрӕдзи нӕхъуаджы ма хъыгдарой, кӕрӕдзи ма хъыг кӕнут. Тырнындзинад уын хъуамӕ уа алы хатт дӕр. Раст нысӕнттӕ уӕ разы ӕвӕрут, мӕ раст нысӕнттӕ куы ӕвӕрат, уӕд сӕ алы хатт дӕр сӕххӕст кӕндзыстут. Уе ввахс адӕмы уарзут, уӕ ныййарджыты старайтесь мӕ сӕ ма хъыг кӕнат. Мӕ уе мбӕлтты, мӕ уе ввахс адӕмы дӕр. Адӕм, адӕмы уарзут, просто ма сӕ ма хъыг кӕнут. Эрик, фембӕлдтӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд рауади? Рауадис дзӕбӕх, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ ма ноджы фӕнддзӕни искуы ӕрбацӕуын. Ацы фембӕлдӕй Алена дӕхицӕн хорзӕй цы райстай? Мӕн дӕр ацы фембӕлды фӕстӕ сфӕндыдис дохтыр ацӕуын. Мӕн дӕр фӕнддзӕн иу хатт ардӕм ногӕй ӕрбацӕуын. Георги, дӕ хъуыдытӕ ма мын зӕгъ фембӕлды тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз ӕссыди нӕ фембӕлд, ӕхсызгон мын уыди фӕсивӕдимӕ аныхас кӕнын, сӕ фарстатыл сын сдзуапп кӕнын. Тынг интересно уыди байхъусын сывӕллӕтты фарстатӕм сдзуапп кӕнын сыл, зыны сыл, что сӕ сӕстытӕ сузынч фӕнды сӕ ахуыр кӕнын, фӕнды сӕ размӕ цӕуын сын Стыр Хуыцау баххуыс кӕнӕд сӕ тырнындзинад ӕмӕ сӕ размӕ цыды. Фарстаты хсӕн дӕм иуыл цымыдисондӕр кӕцы фӕкаст? Иуыл цымыдисондӕр мӕм фӕкаст ӕвӕццӕгӕн бинонты тыххӕй фарста. Уымӕй сӕйрагдӕр хъуыддаг ӕвӕццӕгӕн нӕй. Уымӕ дӕр Хуыцау дӕ къухы бафтӕд тагъд рӕстӕджы. Бирӕ ӕнтыст дын уӕд, ӕмӕ ма дӕ куы фӕхонӕм, уӕд ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ. Стыр бузныг. Ӕрбасӕвджаны молодежимӕ фӕсивӕдимӕ ныхас кӕнын алкӕддӕр ӕхсызгон бамбӕлдӕн. Стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай мӕнӕн, кӕй ӕрбацыдтӕ. Дзӕбӕх ут.